Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana doda yekubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani fuyo mayizala amakhani koma mazali Ndingicala ndikhali macala ndichubekile ngalo mazwi ndiyanibhodisa futhi ndiyanamkela mzika SIVEZ'UKHONO TV igama ngokuchumisa kaphuthela nje ngesiqhelo kahambi yedwa wahamba nemvumi kaMaskandi all the way from uCentane siyakwamkela futhi enqulweni. Joseph Magnozo don't babo khotha ngakha simbomu ngawukhabe lokudawukhala udaka ecimati imbezi imoshi asakucala dawuza babo esanse ngephezu kwasemthwaba Olweni bantu ka SIVEZ'UKHONO TV bulisa kubantu ababukeleyo lo uthethayo nguJojiyeza umanqazuba uweskhoti kaSwaphi emthwako kufeni kwilali zakucendana kwindawo kuthiwa kusemgeni. So ndiyazibulisela kolohlobo kwakhona siyakwamkela and siyavuya uba nawe apha enqubeni namhlanje. Now take us to your name Jojiyeza lize njani igama lakho and ulicinge njani mhlambi? uJojiyeza liyeza lenhloko ekuculeni kwami injongo ukonwabisa abantu athi umuntu nomnenhliziyo ebhlungu end up ekhathazwa inhloko. So manqazula iyeza lenhloko lipholisa ingqaqamba lo nto nsendu uJojiyeza manqazula. See, and definitely ndinentsingiselo igama lika Jojiyeza. Now take us back to imvelaphi yakho apho ukhulele khona de wadibana nomculo. Jojiyeza ukhulele uCentane elalini emthwako uhamba kwakati eyikweke uzenzile into zamakhwenkwe dlalela intonga udlalela ibhola uphile emadameni ezizibeni yonke ibisenziwa amakhwenkwe thile ezidubula intaka thelekisiwe wadeske wadibana nesiginci hlaleke kakhulu isiginci eyikweke kwilali zakuCentane ezininzi uyaziwa ebukhwenkweni wahambile ke uluka uhlukana isiginci budodini abenomninawo wakhe ke owaziwa kakhulu naye okuthiwa nguZwane khona ingoma ethi Bambulele nganatyala idlalwa nguJojiyeza ngoba yena wathenga isiginci enenjongo zocula khangakwazi ukufikelela wasweleka senenjongo zocula kulapha kuJojiyeza athe kudodeni bakhe wabudela wabuyela wathi ndifuna ukuxolisa umntakwethu. So ingoma into ekuphinde yakudibanisa noMaskandi ingoma yomninawa wakho okanye sisiginci somninawa wakho? Sisiginci somninawa wami ngoba yena bengangena estudio kodwa benenjongo zongena aphuhlisa isakhono sakhe. So yeyiphi ingoma waye waqala wayenza after ufumene isiginci esisomninawa? Ingoma yakhe ethi Bambulele nganatyala. Masikhabula lapho ungafenqi umntana omzontsonto.
Enkosi, so uthi ke like okay uya kumculo ne after umuntu ongibuthi ke ukuba uyeka umculo and then now isiginci somnina wakho sakubuyisela ne so if isiginci besingekho ubungazi ubuyela emculweni kanye ubungengomuntu ofuna ucula before isiginci na ngenxa yendawo esivela kuyo inkolelo neziyalenda zifumaneka la xesha sezoba indoda ayikhalisi kadala so ndanikwa 10 years mhla ndiphuma kodwa ikadala ndingasondla kuemva kwe10 years ndiyindoda so kulaa minyaka ndisakwazi uyikhalisa fune ndidlalele kude kuyo umzekelo xa amakho ngithi gqitha ekhalisa kadala bande ngamamela before that 10 years bengakwazi nosondela bekufuna ndijonge ngaba ngoba amakho ngiyikhalisa gqitha qha ke ngoku emveni kwalo 10 years ngenxa besendiqonda ngiyekile ngiphinde ndiyiphathe andifuna ukucula but ndinazo sakhono zomculo sona qha ke ngoku andizukwazi ngenxa yale ndawo ndibekwe kuyo ndabuyela ke ngoku ngoba namawele kaMamtshawe esekhona musi ezibandisitsho nalapha nakuyo la ngoma ndiyatsho ngamadoda asimela ngaphambili amawele kaMamtshawe emculweni ngoba ngamadoda okuqala lawa aqina isibindi athi oluka angamadoda aqhubeka nesibindi. Okay so now right fine wabuyela emculweni now ibisupport ibinjani ngela xesha like abantu bebekusupporta like back from endlini ke ngoku you know now uthatha into entsha you following into entsha uqala ijene entsha so now ibinjani support endlini isupport endlini ibikhona kakhulu ngoba kwaphambi bandiye bebeyazi bandiye studio ndiyokwenza lento eyithandwa ngumntakwethu futhi wayenenjongo ndatsho nathi kodwa andinawusweleka kanga ndicule ndandidla ngotsho ke bengathi ndiyajoka ndiyabona isiqinqi sikamntakwethu ashile ndizasiphatha futhi ndizawungena estudio kodwa ke safuna ndipractice ngoba selilithi ithuba ndingasiphathi nyani ngiqhubekile ndapractice ndayi I think ndiye ngo 2019 uyakwenza la ngoni Bambulele ngenatyala wenza amangoma engathi Bambulele ngenatyala kwa 2020 kwavala lockdown ndizoqala ngoku kulonyaka ngoMarch ndenza ezi single tracks z3 ezike ngozonibeka apha namhlanje still support isaqhubeka. Okay so i-lockdown ya affect kanjani yona since usandofika emculweni usandobuya masemculweni so yeah affect kanjani indibeke down kakhulu because ke bengekho themba uba izinto zawuthini nini kuya nakuya ngubani so kodwa ke kanga ndiyeke uqhubeka ndipractice isiginci sona so that loo nto ndithathe yandibeka kwenye indawo because bendinexesha elininzi loqamba nelofunda isiginci sam kokwaneleyo loo nto ke kwalula ndawungena estudio ndenzeke le nto ufana ndiyayenza. Okay so throughout 2019 till 2024 zeziphi i-challenges kudibene nazo like major challenges ezibikwenza udawuthe ucontinuation nomculo? azikho ibikwandim obedelayile azikho zona ngabe ndiyaphosisa kuba bendiready ngalo lo mxesha. So kule journey yakho yomculo khange udibane na challenges? Ndikadibana nazo unganza udibana nazo later. Okay so besides umntakwenu ke ngoku besides yena now
intoni enye ibiphusha to do music? Luthando. Ngoba ndiye ndanesigingci sakhe, kanye ndiye ndanesigingci. Ndiye ndadlala ndabona hamba ndikhalisa kamandi. So end up enjoy ndiyithanda. So ngoku ikum egazini ayisekho kuye ngoku. Seyiphila kum ngoku yeyam. Ndinosethisho. Yena ungunobangela nje kodwa ke ndithe ndawungena ndayifile yeyam. Iphila kum ngoku. Siva kamnandi kakhulu. It's bolanga ku music. Okay, so now so it's obvious we exposed to social media. We expose yourself to social media, you know. So now abantu bayithatha kanjani icareer yakho yomculo? Bayonwabela kakhulu. Kakhulu abayifumeneyo ngoba nabangayifumenanga bayandibuza abanye bayifumana kanjani umculo wami. Although ke ngabikho registered. Okay. So ndisazama phana pha. Okay. So now kukhunde ku social media abantu ababini. I don't know if you get me, but kunto zancoma kunto zacika. Now how do you deal nabantu bakugxekayo? Because ku social media there is always hate, no matter when you're right kangakanani perfect kangakanani. Exactly. Kuzoba ku hate. So now udila njani wena ne hate enje? Usafika most on the industry. So like awuna lwazi lungako since ubukhe waphumla like from 2019 till whatsoever. So now udila njani nala hate ke ngoku? La hate ndiyazixelela mna honestly xa uthetha into kum ngase uyisupport if uyangixeka ne ndidlala wrong ndidlala kakubi but ngase ungixele into ndiyidlale wrong le part ndiyidlale wrong so xa uzawuvele usithi hayi wena le nto yenzayo ayikho so akho nto uyisekela ngayo uyisupporta ngayo ba ayikho njani lo ungcoma uyancoma yena hayi umculo wakho umhle futhi isigingci sakho sikhala kamnandi ne producer yakho izinto zonke zidibene so ndiye ke ndizixelela okay hayi ndibeke ecaleni le mandiqhubeke so zikhona i-haters zona but ndiyazama ba ndingahayitheki ngoba ndafocus kwi-hate so drop down. Okay, so now 2024 ke ngoku ubuyele emculweni usanda dropper. Now umculo wakho uhamba njani? Ziyahamba ingoma i-viewers ziyonyuka since ubukhe waphumla because of COVID? Ziyahamba ingoma ziyenyuka ne-viewers futhi ndinawo ne-group ka-Jojiyeza baninzi abantu daily and daily kuyakhulu. Okay, so uJojiyeza yena umqale as isolo okanye ubuyinto eyiduyo mhlawumbe? Ndimqale isolo. So ever since ucula like awuka dibane nabantu and like have a group enegama, you know, like as a group Maskandi, like when you sing the name is musicians dibana and then name mhlawumbe awukafiki kula position? Ndikadibane nayo. Ngafiki. But are you looking forward to? Yes, because when ndiyadlala nabo abaculi abaninzi siyadibana yezo udlala nje but ngeSky e-studio umsekelo sithi sikhuphe londo. Okay, another question endifuna uyibuza ne. Yabona ke since ucingile nabakhe ndiyamthanda umculo and everything, yabo, like was it easy for you to decide ba I'm going back? Even like kunyaka ngoMarch when you decided ba buyile emculweni, like was it easy for you ba decide ba uthi emculweni ngoku? Yeah, it was easy but ngoku sendizikhuphile single ne babekhona abantu abavelayo endiqonda if babevele before mhlambe no drop down uyayibo because abantu abaninzi abangaculiyo abasondele kubantu abaculayo bayatsho kumba fondini le nto iqale yayiqonda naphofu uba ingxaki le nto yalomculo nditsho ndithi ewe kodwa ndiqonde uba ngabana nyani le mibuzo bendidibene nayo before mhlambe no drop down so xa usithi uyayiqonda ingxaki ne, so like what's the problem, like eyiphi ingxaki eninayo mhlawumbe kuMaskandi sort of thing? Bathi kaloku emculweni zininzi izinto like ingxabano abantu bendivana nabo ndabangavani nabo ngoku then i-challenges endiza kudibana nazo zingapha kwezi ndinazo. Umntu nomntu musi une-enemies ne, so ngoku zizaba more kunezi bendinazo
So kukho into ezinjalo umzekelo ndithi bendivana nawe ndize kuwe hey man ndive uthi une event ngicela undifake. So uqonda man ungandifaki kanti close nawe hayibo ngiza kothuka njani yebo kanti wena awuthanda indlela endenza ngayo. Yebo so ivile loo nto leyo uba kunee-challenges ezinjani ngoku sendizikhuphile single-track but nata it's fine zawubona but kona zawuqhubeka ndisitsho ukufuna ndifumanise uba umntu une-event sadifo ndicela undifakele ngoma and then nantsi ipik yam cela undixhome kwipost so ndizawubona ngelo xesha ke ngoku nalapha ndizudinwa ubunxaba ungandifakanga kwipost ngoba nam ndifuna mhla ndiyikhuphe ipoti futhi ndiza kufaka mna uzungayi wena and then ndiza kuxelela. Okay, so ungene ngepiece kuMaskandi. Yeah. Open piece. Ndisengepiece. It's nice thing for a change. Okay, so go since usanobuya ngoMarch so usifumene mhlambi i-gigs okanye i-event mhlambi. Ndizifumene event. But andikayenze eyam. Ndile kuzwayidile noko. Okay. I think 4-3 yeah. So does it make any profit? Nje uMaskandi nje kuba umculo like i-profit yenzeka i-profit yenzeka i-profit because abantu bazo stage ke bayafaka imali basupport so yona nto ke naye namphi na umculo ayijongileyo umzekelo umnconyo ngoma zakho nje kungekho support which means le nto yenzayo ayibonakali and then nawe ingakudodobalisa laa nto ungumculo. But at least xa ubona abantu bebeka into esityeni esiphaa benikela ke ukwazi inkuzo wathi umnikela umusa so uyaqonda li-quality which means le nto yenzayo iyavakala ebantwini yiloo nto iye inika amandla ngoba uqhubeke ngoba xa ungaboni support uyaphi yayibo. So what do you feel like uyayinida for uba i-support uyibona uba i-enough into enye yoqonda okay ndiyayidinga for like i-support yam ibe enough ndizovuba i-support yami enough abantu bayakusupporta ne but into oludinga like bakusupporte ngayo uzobone nabo okay support endiyifumanayo like ebantwini is enough like ifikile kule ndawo ifikile kule position endifuna ifike kuyo. I think ndingayibona xa ndinothi ndenze i-event ngokwam. Okay. Abantu bazandisapota njani because baninzi abantu abasecaleni kwam kulapho ngoku mhlawumbi naxa sendikhuphe i-album bethenga namatikiti xa kuthiwa ne-event enamatikiti kulapho ngoyisupport ndizayibona khona uba ithina into yayo. Okay, so sisekho ne-album ezayo? Ikhona i-album ezayo throughout the year nje lonyaka? Next year ngoMarch I think nandizayenza ngoFebruary. Oh no, I think bawuyikhupha pha ngoMarch. Okay, so uthe ukhuphe i-singles ne? So before siye sithathe ikhefu bendicela uzudlalele ababukeli ngoba nje ingoma eyi-1. Hayi ngxaki leyo. Kabula kungavinci umzonzundu. Hayi.
Senamkela kwakhona babukele ndisahleli nemvumi kaMaskandi uJojiyeza. Okay, now since ungumculi osuka eEastern Cape ne akho support ingako mos even kwakumculi wase-Eastern Cape awuna support ingako ne so now kukho umntana omncinci mhlawumbe sakhulayo nayo ufuna ucula uMaskandi ungamcebisa uthini la mntana? Umuntu omtsha ufuna ungena kuMaskandi ndingamkhuthaza ngoba kwixesha esiphila kulo ngabona abantu balandela umculo kaMaskandi nakumaholo esihamba kuwo akho bantu badala kwabantu abatsha so ngena unokwazi uthatha umculo awufikelise kubantu abatsha ngoba naye uzame emtsha so engatshe ukhulisa umculo le nto le kakhulu. Okay, now besides okay, right, fine, Eastern Cape says bazilali njalo but ke ngoku now kukho yabana mos abaculi base Eastern Cape ne umntana lo wawuhlala pha ezilalini uzawufuna njalo uMaskandi because I think the less i-post endizibonayo ze-event zikaMaskandi ezilalini very less, but most of the time uzibala pick up post whereas imvumi sithi ingiyase mhlambe emthatha so but you would never see mhlambe i-event emthatha yoMaskandi kanye uzobona zibe mbalwa and then zibe ninzi up. What's your take on that? Wekona kunjalo kodwa ke umculo kaMaskandi nathi sikhulele pha mninzi kakhulu pha eziba ke ungathatha uba nguMaskandi isigcingi siyadlalwa ambur wonke umntwana oyikwekwe pha cendani uyakwazi ukhasikatana qha ngohlobo oluhlukileyo kunolu kaMaskandi. So xa efuna uMaskandi ke ngoku angakwazi usuka yena noba ufonele mna okanye azama uqhalishana nam ndimenzele noba ku-Facebook social networks muzikulula ngoku ndimsendele adlale loo nto okanye afunde phezu kwaloo nto ngoba uzawube ekwazi kona udlala qha engakwazi udlala lo Maskandi. Since usitsho uba umuntu uyakwazi ukufowunela then ucele kuyofunda, do you feel like kwimvumi zapha e-Eastern Cape ikhona lo relationship like ba open for uncedisa abantwana abatsha? Kakhulu ininzi kakhulu iba ngabo abanye ke baye badileye ukuza novela kodwa kona si-supportive kakhulu kwelo cala elifundisa abantu abatsha. Okay, now since usithi uyaqashwa and uya kwi-event most of abantu abacula uMaskandi ne bebekhalaza ngento ba abaqashwa yabo okanye like abazifumani i-events ezithile yabo ababizwa mhlambe Eastern Cape okanye kwindawo ezithile like abazifumani gigs. Now ucinga uba yintoni mhlambe eyenza loo nto? Ndicinga uba inoba mhlawumbi ke kungazimakethi thina sikhona lana umze oluvele endaweni sewusithi ufuna imali ekubeni koba mhlawumbi ungaziwa kangako
So ndiyacinga uba loo nto leyo efana uba uqale wena uyezimaketha nje noba uye free kanye uzigqithela ubona loo nto uthi akandifake apha xa sewumi phaa at least azungayifumani support nangona nje ungakhange ube khona kwipost ndiyacinga uba yiyona nto ayibhetele kakhulu leyo so that ngomso ukwazi uqeshwa ngoba seyazi into edlalayo umsebenzi owenzayo. Okay, now i-followers i-followers zethu plus nezakho bezinemibuzo ezithanda uyibuza apha kuwe ne, so I'm gonna quickly read the questions for you. Okay. So now the question is okay, kuthiwa bana uzokhupha nini umsebenzi, which is your album, latest album ngo-March next year. So say nalugama, so you name it. What's the motive behind elogama? La album ithi kudala ndimkhumbule, so ithatha itrack yayo leyo. So kutheni ukhethe elogama, like ulicinge njani, like ingoma endicinga uba iyona ngoma inamandla kakhulu xa ndiyidlala nam ndizifila happy ngayo. Okay. So another question is ngesiphi isitali sikaMaskandi osidlalayo? Isitali sikaMaskandi endisidlalayo kumzantsi. So kukho iitali zikaMaskandi zeziphi ezinye besides umzantsi? Kukho uShaman, kukho iSibhaca, kubekho eSimpondo, kubekho umzantsi. Okay, so another question is uyayifumana le support uqonda uyapush, you know, there's a minimum support uqonda, okay, if mhlambe I could get mhlambe viewers eziyi-10 singandipusha to 2 more. Now when uyayifumana la minimum support oyidingayo? Ndiyayifumana la 10. Definitely. So another question is if unganikwa ithuba kuthiwe makachoose ingoma enoba yi-song of the year kwingoma ze-artist zase-Eastern Cape, ungachoose ayiphi? Only from Eastern Cape. Yeah. Kwezi ngoma zam. Like even from like even from ezinye artists that you think like une-chance yoba ne-song of the year okanye loo ngoma ine-chance yoba yi-song of the year. And I would like, or I would prefer about Urizi. But like, why would you choose that song? Okay, since it's a good question because I feel like it's hard. So highlight here to of i-followers, which is Ngutabo, Kamnyungulwa, Kutendane, Efleni, Mtwako, ne. So yena uyancoma, you know, uyakhuthaza umsebenzi omhle owenziwa nguJojiyeza, kuqhame kwande. That's from Utabo, Kutendane. Thank you very much, Tabo. Yeah, thank you very much. So now, to continue, do you feel like Maskandi position right? Can you like right move? Like unenkqubela phambili okanye? Kakhulu. Maskandi nje general wonke nje position right kakhulu. Kuba kutrenda yena yonke indawo ngoku. Umzekelo nasezithaveni kodwa kudlala ihouse municipality uyakungena ngaphambili. So now uThemos ne ukho abantu abakulumkisileyo nabathi bana kuMaskandi kunamachuku kuna everything. Do you feel like that can be fixed? Ngenye ikhona chance mhlawumbe lumstake? Ngiyacinga lo indlela engakhona umzekelo njengoba mina ndindimi ndisitsho
but nangxaki naye namphi na uMaskandi enoba umzekelo ndingamcela ndifake kwi-event yakhe angandifaki but mna ndizawuqhubeka if ndizakwenza i-event ndizamxelela andizumangala ndiba hayi mama ndandimcela ndifake zange ndifake so nama ndizumbiza so I think iyona ndlela ingabangela uba loo nto leyo sikwazi ubuya sibambisana. Yeah, but I best believe uba intliziyo zethu nengqondo zethu zahlukile. So if wena you believe that uba umuntu xa ifakile umuntu xa ngafakanga uzomfaka wena umuntu believe that uba umfaka ngathi uzokufaka back. Yabo. So now how can your relationship enjoy ilungiswe? Iyona ndlela bendicinga uba How can ingalula it be fixed? because ustika kulaa nto I don't think yona ndlela irayithi leyo uba awundifakanga ndizukufaka nomfaka mos andizumnyanzela ndizawuphinda ndiqale kuye so yona ndlela ndiqondayo uba ndizama uyifikisa ngayo mhlawumbi naye uzathi xa ndiphinda ndibuya ayarealize mani ukuthenza ndithi ngochuku nje because bendimsusile kum but still usekum okay man akandimenzele ifavor although ezathi ndenzele ifavor yena kanti umzekelo abalandeli bam bona bebevile uba mani bukhatyiwe phaa so nabo bazazibuza laa mbuzo utheni umbiza lo mntu mara xa sesikunye silapha singa-acting walaa hlobo asisekho kulaa nto mos ngoba yekho into yebhitha mhlawumbi omnye bekhathazekile ngelaa xesha abantu mos abafana omnye kwisimero ngelaa xesha akazivi ukuthini yayibona so into enjalo i-second chance ibalulekile. Okay, so you're from Ndingene and I best believe Sitsha. Kukho i-radio station called Ndingene FM. Ne. Now, Ndingene wasezilalini, so obvious it has to help abantu bakuNdingene. Ne. So, ucinga uba anganinceda njani nina njengabaculi baculi bakaMaskandi okanye abaculi base-Eastern Cape as on all? Ndingene sicinga uba ngenza kakhulu nangakumbi udlala umculo wethu i-radio station ngakumbi nangakumbi thina abantu baphaa kodwa ke engazudlala thina sedwa nezinye indawo kodwa ke akufanelekanga uba umculo wakuCentane angadlalwa phaa noba ukweyiphi na imeko fanele uyadlala cinga njalo. Okay, so now as a community emnyama we know we have to give back to the community. So xa bekusapotile ke ngoku eCentane FM nina ezabaculi nizobasapota njani back abantu bakuCentane FM and also i-community yakuCentane bona ndicinga uba singaya kubo ezibabe sidlala ingoma zethu siye nathi siyothetha phuhliso nobonisa phaa naphaa nesupport sozathi nabantu abatsha beve uba kwenziwa njani uze kufikwe emculweni ngoba nonomdla ophaa elalini sayakwazi naye ongena emculweni. So I think yona support ifani siyayifaka leyo kuyothetha noyodlala phaa eradiweni live esibandidlala apha kuSIVEZ'UKHONO. After all izandla ziyagezana. So now we have SIVEZ'UKHONO TV also and it's a new podcast. It's not old. Yeah, it's a new podcast. So do you feel like yenza impact enjani kuMaskandi or kuwe as a person? SIVEZ'UKHONO enza mahololo yenza kakhulu so nangoba ndilapha ndiziva ndikwenye inqanaba apha ebomini so ndiqhwabele izandla kakhulu. So let's say now uqashiwe on the Eastern Cape side ne that khetha imvumi mhlambe ezizoperforma ne kwi-event ethile ne but you have to choose i-artist ezina and when you are the 10th artist ezodlala phaa so zeziphi i-artist onozikhetha and on what reason? Tornado Scorpion kumzulu ngaphikanga Thwasa lodumo Mavala Mcimbi unongoma
mcimbi wabizini? Definitely. Ibe ngo Balibaleke igama ke ngoku. Kodwa ke ngo Son Mind kunye noNansika. Ebendibacinga. Xa ndilibele ngokwela gama labo le group. Son Mind ibe ngo Baphushe. So now, what's the reason? Like, why uzome mabona? You know, like, why would you choose this certain group? Ngabona abaculi ndikwazileyo uhlala nabo. Kulo lonke elixesha becula ndingakaculi nangoku sendicula. So zeziphi imvume oqonda if ungacula nazo zingayiphuhlisa umculo wakho kanye talent yakho? Zibe ngapi? Nje nobi-1. Nje nobi-1. Uthonado. Okay. So now, uthonado umuntu okhalo ucula naye. Now, happy artist that you looked up to, you know. Artist oqonda yabona lo uya inspiration someday ngasemfana naye. Engase umculo wami ufike on that position. Eastern Cape kanye nje in general. So era mbusenyongwe lokum. Uqonda kenza umculo because I'm looking up to you. Uya motivator. Bakhona abantu uqonda I'm doing this because I'm watching you. Yeah, ngumbuzeni. Yes. Why? Indlela adlala ngayo isiginci yandimotivate kakhulu. Nendlela aculela ngayo isiginci sakhe yenza easy ku live. Although ndimbukela ku live ndakwazi ezinye nezinye pha umlinganisa ndibukele so. Okay, ngosi before sivale ikhona enye into ongathanda uyishare kubabukeli, ikhona into okhali babalisela yona. Anything you want to share? Ngakhona. Babukeli. Ndizabona ke ngoku abathandi bomculo besintu. Ngakumbi ke uMaskandi. So kuni ndingavuya kakhulu xa ninofaka isupport. Kubaculi bakuthi nakum njengobani senza nenze nangakumbi. Ndingayibulela ndingayivela kakhulu loo nto leyo inkosi. Zikanconde kaRharhabe kazwelonke senjenje xa sivala ke ubhuti ucela isupport yenu, ucela usebenza nani. Zandla ziyahlambana, izandla ziyagezana, dibane kwixesha elilandelayo. Enkosi, rhabula apho ungafinqi, asinakuvimba noko enkosi.
mhloma mangona ezantsi emthethweni wasemthwako kwabo. Hey yabona abazala baba bamadoda ukhona style ukhona ilizwi namandla amadoda ilapha usibhese khona kwamkhoya madoda. Hey asambe sewabona emakhaya asambe mngana sewabona abazali bami ebona mina mpethe ndoni nguma baba